ton ada gua. Nah, ini isi mata air keluar dalam gua mata airnya. Keluar dalam gua. Ini ada pipa juga, kayaknya beji dulu nih teman-teman, beji. Belum kameranya semur-semur teman, gara-gara kena air. Nah, ini saya nggak berani masuk, biar nggak mengganggu. Rahayu, salam mancing sidat atau najur sidat. Nah, ini lokasinya. Ini lokasinya, lokasi najur sidat.